ahora entonces. O sea, casi. Oh, sí, sí. Supongo.